Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga tui kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni mei Senē, ʻAositelēlia, ʻa e God Be Glorified Global Christian Ministry. Pea ʻoku ou fai atu eni he efiafi ko eni ʻi he tafaʻaki ʻo e Lea ʻo e Moʻui. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku fakaafeʻi koe ʻe he Laumālie ke ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, ke tau kaungā fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou maʻu ha loto fiefia lahi, koeʻuhi ko koe kotoa pē, ʻa e ngaahi friends he Facebook ʻa, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kulupu kehekehe ʻoku tau fengāueʻaki fakataha ʻi he polokalama ʻoku tau feinga ke tau talaki e kosipeli ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻikai ke u toe fakalōloa, ka te u fai ha kiʻi lotu ke fakatapuiʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. ʻApā Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou tuʻulolo kakato ʻi ho ʻao he efiafi ko eni, ʻo fakaʻatā atu ʻeku moʻui ke vakai e kosipeli ʻa e ʻAfiona he efiafi ko eni. ʻOku ou lotu kiate koe, ʻe Tamai, ʻi he huafa ʻo Sīsū, pea mo e malumalu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke hanga ʻo fakaivia hoʻo kaunanga he efiafi ko eni. ʻOmi ʻa e ivi, ʻa e mālohi, ʻa e kelesi, pea ke fakamanatu mai hoʻo folofola, ke fai e lea ʻaki he ko koe ia e lea ʻo e moʻui. Tuku hifo ʻe he ʻAfiona e mālohi kotoa pē ʻo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Taimi lahi ʻoku nau ngaʻunu mai heʻenau ngaahi founga ke fakaheleleu ki he taimi ʻoku mau fakafanongo ki he folofola. Kae tuku muʻa e folofola ke ne ikunaʻia, pea ne ikunanoa homau loto, kae langilangiʻia ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u fai ha fakatapu. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne fotufotuaki ʻiate kitautolu ʻi he momeniti ko eni. Ko fē pē ha potu ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoku ʻi hena ia ʻi ho lotolotonga, pea ʻoku ʻi heni ia ʻiate kimautolu. Fakatapu foki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua mei he tuʻunga ko eni ki he fonua, ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā e fale ʻo e tuʻi ki Tonga, pea pehē ki he houʻeiki, pea mo e kau taki e puleʻanga Tonga. ʻOku ou fakatapu foki ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, aʻu ki he kau taki lotu, talangata ʻiate au fai ki tuʻa, kae ʻatā mo au ke u fai atu e kiʻi vahevahe ko eni ʻi he ngaahi lea anga maheni, ke fakamahino ʻaki ʻetau folofola. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto ke u fai mei ai ha kiʻi vahevahe ʻi he houa ko eni, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo ʻEfesō. Ko e 3 e vahe, pea ʻoku ʻi ai ʻa e veesi 14 ki hono veesi 21. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻIo, koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko ia ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai, ʻa ia ʻoku tauhingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko ʻeku kole ke foaki kiate kimoutolu ʻo taau mo e mohu meʻa ʻo ʻene ʻAfio, ke ne tuku ke fou mai ha ivi ʻi hono Laumālie ki homou tangata ʻi loto, ke mou mālohi ai, kae fale ʻa Kalaisi ʻi homou loto, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Pea ʻi hoʻomou aka leva ʻi he ʻofa, pea mou pulusi ki he tuʻunga ko ia, ʻe faifai, pea tau hangē ko e kau māʻoniʻoni kotoa pē. Ke tau ʻilo ʻa e māukupu mo e lōloa, mo e māʻolunga mo e loloto ʻo e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo. Kae faifai pea fakafonu kitautolu ke tau aʻusia hono kātokātoa kotoa ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻEne ʻAfio ʻa ia ʻoku ne fai maʻatautolu ʻo hulu atu noa pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa kolea mo fakakaukau ki ai, koeʻuhi ko e fuʻu ivi hono Laumālie ʻoku ngāue ʻi hotau loto. ʻIo, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻi he siasi, pea ʻia Kalaisi Sīsū, kae ʻosi ʻa e ngaahi toʻu tangata ʻo e ngaahi kuonga ʻo ʻitāniti. ʻĒmeni. Ko e folofola ia. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga te tau fakamamaʻu ki ai ʻi he folofola ko eni, ʻoku pehē, ko e mālohi ʻia Kalaisi, power in Christ. Pea fakaʻamu pē ke tataki kitautolu he folofola ko eni ʻe kāinga, ko e folofola ko eni, ko e lotu eni ʻa Paula. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene foʻi lotu eni ʻi he vahe 3. ʻI he konga kimuʻa, ʻo e veesi 1 ki he veesi 13, ʻoku ʻi ai pē ʻene ngaahi tafaʻaki ki heʻene lea pē mo ʻene lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO aʻu ki he veesi 13, ʻa ia ko ē ʻoku ne pehē ai, ko ia ʻoku ou kole atu, ke ʻoua te mou foʻi ʻi he ngaahi mamahi kuo hoko kiate au, koeʻuhi ko ʻeku taukave kimoutolu, he ko e meʻa pehē ʻoku hā ai homou mahuʻinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e konga ko ē kimuʻa e folofola ko eni, 1 ki he 13, ko e lotu ko eni ʻa Paula, ko e refer ʻene lotu ko ia ki he meʻa kotoa pē naʻe fou mai ai ʻene lea mei he veesi 1 ʻo aʻu mai ki he 13. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻuhinga ia he veesi 13, ko ʻene lea ia ki he kāinga tui, he taimi lahi ʻoku tau lose heart. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku mole hotau loto pe ʻoku tō hifo hotau loto pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, he anga ʻetau fononga, heʻetau nofo, pea tau ongoʻi ai hangē ʻoku tō lalo ʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ne lotu leva ʻi he kamata ko eni he veesi 14, ko e meʻa ko ia, ʻuhinga ki he ngaahi meʻa ko ē mei he ngaahi veesi ko ē kimuʻa. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia ko ē ʻoku ou peluki hoku tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou peluki hoku tui ki he Tamai, ʻa ia ʻoku tauhingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heʻeku vakai ko ē ki he folofola ko eni, pea mo e tākiekina ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou manatuʻi ha kiʻi talanoa ʻoku pehē. Naʻe ʻi ai ha kau tangata mataotao he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui ʻi he anga ʻenau fononga. Ko e tokotaha ko e tokotāsino. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e tokotaha ko e tokotaha ʻenisinia ia. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe tokotaha ko e tokotaha politiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi heʻenau talanoa, naʻe iku hangē ʻoku nau fakafekiki. Hangē ʻoku nau fakakikihi. ʻE fekauʻaki mo e ngaahi meʻa he Tohi Tapu. Pea nau fai e fakahangahanga ʻenau fakakikihi, ko e hā e fuofua ngāue ʻoku tohiʻi ko ē ʻi he Tohi Tapu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e tali ko ē ʻa e toketā ki ai ʻoku ne talaange, ko e fuofua ngāue naʻe fai pea ʻoku tohiʻi ko ē he Tohi Tapu, ko e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ko ē hui vakavaka ko ē ʻo ʻĀtama ʻo ngaohi mei ai ko ē ʻa ʻIvi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku ou tui ko ʻene fakahangahanga ʻana ia, ko e ngāue faitafa ia. Ko e meʻa ia naʻe ʻuluaki fai ko ē, ʻoku ʻasi ko ē ko ē he folofola, he Tohi Tapu. Ko e ngāue faitafa ia ʻa e ʻOtua, pea ko ia ko e tokotāsino ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae talaange ʻe he tokotaha ko eni ia ʻoku ʻenisinia, ʻikai ʻaupito. ʻIkai ko ia ia. ʻOku ou tui au ko e tokotaha ko ē ʻoku engineer, ko ia naʻa ne hanga ko ē ʻo fakatupu e meʻa kotoa pē, he ko māmani ia naʻe fōfōnoa ia mo lala, pea ko e fuʻu ano ʻataʻatā, pea ko e meʻa e tokotaha ko ē ʻoku engineer, ko ʻene feinga ʻana ia heʻene fuʻu meʻangāue ʻana ia ke ne hanga keli, pea ne hanga fakatokalelei, pea ne fai e meʻa kātoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea talaange leva ʻe he tokotaha ko eni, ko e tokotaha politiki ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Meʻa kātoa ko ena, ka ne ʻikai au, heʻikai ʻaupito te mou lava fai e ʻū meʻa ko ena. Koeʻuhi, ko au ia naʻa ku fakatupu ʻa e maveuveu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au naʻa ku hanga fakatupu e maveuveu. Koeʻuhi ke lava ai ke mou feinga ke fakaleleiʻi e ngaahi meʻa ko ia. Ko au ʻoku ou raise e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ke makatuʻunga ai ha fai ha ngāue. Neongo ʻi ai e ngaahi maveuveu ai ʻe hoko, kae ʻalu pē ʻo ngaohi pē ngaahi meʻa kotoa pē ko ia ʻo lelei. Fakafetaʻi. Ko e anga e fakaʻuhinga ʻa e kakai ʻi honau ngaahi malaʻe takitaha. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou tui, ko e kau tangata mo e kau fefine ʻiloa ʻi māmani, pea mo e kau taki lalahi ko ē ʻo māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku nau pehē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko nautolu ia ʻoku nau puleʻi e māmani, pea ʻoku nau hanga konitulolo e māmani, pea ʻoku nau hanga fakalele e māmani, ʻaki honau ivi, ʻaki honau mafai, ʻaki honau poto mo e meʻa kotokotoa pē. Fakafetaʻi. Pea ko e meʻa ia ʻoku pehē ai ʻa māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e meʻa ko ē ke tau sio ko ē ki ai, ko e fē ʻa e real power? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fē ʻa e real power he māmani ko eni? Mou pehē ko e lea eni ʻa hai? Pehē e tamasiʻi ko ē, he siana ko eni, tokotaha ko eni, naʻa ku haʻu telefua pē mei he manava ʻeku faʻē, pea te u toe foki telefua pē ki he manava ʻeku faʻē. Te u toe foki telefua pē. Haleluia. Naʻa ku haʻu telefua mei he manava ʻeku faʻē, pea te u toe foki telefua pē. Haleluia. Kae kei mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Fakafetaʻi. Ko Siope ia he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e tokotaha naʻe fou ʻene moʻui ʻi he palopalema lahi fakaʻulia. Naʻe hanga ʻe he tēvolo ʻo tuku hifo ʻene meʻa kotoa pē, kaihaʻasi, tāmateʻi, fakaʻauha ʻene meʻa kotoa pē, kotoa pē. ʻA Siope, ʻosiʻosingamālie ʻene meʻa kotoa pē. Tau fakaʻuta ange kapau ko e hoko mai eni kiate koe. Hoko mai kiate koe, hoko mai ki ho fāmili, hoko mai kiate koe ko ha tokotaha koe ʻoku ke ʻiloʻilo, ʻoku ke poto, ʻoku ʻi ai ho tuʻunga ʻi ha faʻahinga ngāueʻanga, pe ko ha tapa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, te ke lava tali. Ko e meʻa kātoa ko eni naʻe hoko ki he tokotaha ko eni, naʻa ne kei praise pē ʻOtua. Fakafetaʻi. Taimi ʻo e mole kotoa, taimi ʻo e ʻauha kotoa, fakafetaʻi, naʻe kei praise pē he tokotaha ko eni e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui fakapapau, ko e power ia ʻo e action, pe ko e power ia ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, aʻu hifo ki he veesi 22, ngaahi meʻa kotoa pē ko ia, naʻe ʻikai fai hala Siope, pe te ne tuku ha kovi ki he ʻOtua. Anga fēfē ʻene kātekina ʻe Siope ʻa e fuʻu mole lahi pehē fau? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ivi naʻa ne maʻu, naʻa ne fonu ai he kātekina ngaahi meʻa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ivi ʻoku mamaʻo atu ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. Ko e ivi ia Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Pea pehē mai ʻe Siope vahe ʻuluaki, naʻe ʻi ai e tangata ʻi he fonua ko ʻUsa. Ko hono hingoa ko Siope. Ko e tangata haohaoa, ko e tangata angatonu, ko e tangata naʻe ʻapasia ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Haleluia, fakafetaʻi. ʻE ʻi ai nai ha taimi pehē, ʻe fakamatalaʻi pehē ʻe kitaua mei he lotolotonga e ʻOtua. Ko ia naʻa ne sivi ko ē ʻa Siope. Ko ia naʻa ne fakatokangaʻi e laka mo e meʻa kotoa pē ʻa Siope. Haleluia. Ko e tangata naʻe angatonu. Tangata naʻe manavahē kia Sihova. Ko e tokotaha naʻe haohaoa. Ko e tokotaha naʻe afe mei he kovi kotoa pē. Haleluia. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ou tui, ko e real power ia. Fakafetaʻi. Naʻe ʻia Siope. Koeʻuhi ko e haohaoa ʻene moʻui. Haohaoa, ʻikai ke ʻileʻila ʻi ha ngaahi meʻa ʻe taha. Fakatokangaʻi he ʻOtua, pea ne fakaʻeke ia ki hono foha ko Sētane, heʻene ʻalu atu ko e fakafetaulaki ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea talaange ʻe he ʻOtua ki ai. ʻE fakatokangaʻi atu ʻeku tamaioʻeiki ko Siope. ʻA e tokotaha angatonu, haohaoa, afe mei he kovi kotoa pē, ʻapasia kiate au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e tali ko ē ʻa Sētane pe ko e tēvolo. Pehē pē ʻa Siope koeʻuhi ko hoʻo ʻāʻi. Kapau te ke tukuange ʻa Siope ʻo te ke hanga ʻo ia mo hono fāmili, te ke sio ki ai, te u tuhu hifo ia, pea ʻe kape ia kiate koe. Mou sio. Falala kakato e ʻOtua naʻa ne fakaʻatā ʻa Sētane ke fai sivi mo e ʻahiʻahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e real power ʻo kitautolu kaungā Kalisitiane, mo koe kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ko fē, ko e hā ha sea ʻoku ke hekeheka ai? Fakafetaʻi, ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni te ne empower koe ke ke afe mei he kovi kotoa pē. Te ke hoko ai ko e tokotaha moʻui faitotonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te ke moʻui ʻapasia manavahē ki he ʻOtua. Ko e hā ha meʻa ʻoku fakakaukau ke ke fai, within ʻia koe ʻoku ke manavahē mo ʻapasia ki he ʻOtua, heʻikai te ke alasi ha meʻa ʻoku kovi pe fehālaaki, pe ʻoku ke ʻilo ko e fai ʻa e meʻa ko ia ko hoʻo angahala ia he ʻao ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, he ʻoku fonu ʻia koe ʻa e mafai mo e pani mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau kaveinga ia he efiafi ko eni, ko e mālohi ʻia Kalaisi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau folofola, ko e lotu eni ʻa Paula naʻa ne fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene lotu maʻa e kāingalotu ko eni ʻo ʻEfesō. ʻA e kāingalotu ʻoku tohi ʻi he tohi ʻa Sione, heʻene tohi Fakahā ko ē kia Sione. Ko e kāingalotu eni naʻa nau hiki ko ē mei heʻenau fua ʻofa ki he ʻOtua. Ko e siasi ia ko eni ʻa ʻEfesō. Pea ko e siasi eni naʻe tohi ko ē ʻa Paula ko ē kia kinautolu. ʻO ne hanga, ko ʻene lea ia ko ē ʻa Paula, ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai, ʻoku tauhingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fie lea ai he tafaʻaki ko eni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fie lea ʻi he mālohi ʻo e meʻa ko e lotu. Fakafetaʻi. Mālohi ʻo e lotu. Power of prayer. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene lea ia, ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Huaʻaki ʻe Paula heʻene lotu. Ko e tamai, ko e tuʻunga fakatamai eni ʻo e Tamai Hēvani ki he kakai kotoa pē. Ko ʻene fānau, ko hono fāmili, ʻoku nau ʻi hēvani, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau māʻoniʻoni kotoa pē ʻoku ʻi hēvani. Mei he kuonga ki he kuonga. Fuʻu fāmili tokolahi ia ʻa e ʻOtua ʻi hēvani. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi he māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau Kalisitiane, kuo nau fanauʻi foʻou. Kakai kotoa pē, heʻikai lau ko e kakai kotoa pē ʻo e fāmili ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Koeʻuhi, he ʻoku peluki e tui ʻo Paula ki he Tamai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau hingoa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, he ʻoku toe ʻi ai mo e tamai ia ʻe taha. Ko e tamai ia ko ia ko Sētane. Ko e moʻui hoʻomou tamai ko ia, ko e tamai, ko e tāmate tangata ia talu mei he kamataʻanga. Pea ko e tamai ia ʻa e kakai ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu honau fakamoʻui, ke nau tafoki ki he ʻOtua, ko e tamai ia ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani, kuo ʻosi maʻu honau fakamoʻui, kuo nau tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻenau moʻui, pea kuo fakatapui kakato ʻenau moʻui ʻi loto mo tuʻa, ko e fānau kinautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia e lotu ko eni ʻa Paula, ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi pea mo māmani. Ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tau vakavakai, ʻoku tau sivisiviʻi kitautolu, ʻoku tau kau ki he fāmili lahi ʻo e ʻOtua. He ʻoku tokolahi e ui pē ko e Kalisitiane. ʻA meʻa, mo meʻa, koeʻuhi ʻoku ʻalu ki he siasi, pe ʻoku ʻalu ʻo maʻu lotu he Sāpate, mei Sānuali ki Tīsema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku nau kei nofo he faʻahinga moʻui ko ē ʻa e fili mo e tēvolo. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito ke nau kau kinautolu ʻi he kakai ko ē naʻe lotu ki ai ʻa Paula. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau meʻa ia, kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻetau filifilihi ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Ko fē tamai ʻoku tau tamai ki ai ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuonga? ʻOku lea ko eni ki ai ʻa Paula. He ʻoku toe ʻi ai e tamai ʻe taha ʻoku tamai. He ko hoʻomou tamai ko e tēvolo. Ko e tokotaha ia, ko e tāmate tangata ia, talu mei he kamataʻanga. Pea ko e meʻa ia naʻe fakaeʻa ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne holoki e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e tamai ko ia, ʻa e tēvolo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni, kaungā Kalisitiane kotoa pē. Peluki e tui e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne ʻomi ai kiate kitautolu ʻa e mālohi moʻoni e lotu ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e lotu ko eni, ʻoku ou lau ʻene lotu pea mahino kiate au, ʻikai ke kole ʻe Paula ha meʻa fakamatelie taha ʻene lotu ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ne kole ha paʻanga ke tokoni ki he ngāue ʻa e siasi. ʻIkai ke ne teitei kole ʻe ia ha faʻahinga meʻa toe meʻa kehe. Meʻa fakamatelie. Meʻa ko ē ʻoku tau sio atu ko ē ki ai hotau mata fakakakano. Meʻa ko ē ʻoku tau fai hōlinga ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ke maʻu mai haʻaku meʻa pehē, pea maʻu mai haʻaku meʻa pehē. Fakafetaʻi. Naʻe ʻikai kole ʻe Paula ia ha tāpuaki pehē. Fakafetaʻi. Naʻe kole ʻe Paula e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu taha ʻe he siasi. Fakafetaʻi. Ko ʻene kole ia. Ko e meʻa ʻi he mohu meʻa ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻOtua mohu meʻa, fonu ngutungutu, fauniteni ko e lelei kotoa pē, kotoa pē. Maʻu ia he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, kotoa pē. He ko e ʻOtua ko e mohu, mohu he meʻa kotoa pē. Fonu ngutungutu ʻa hēvani mo māmani ʻi he ngeia mo e langilangi ʻo e ʻAfiona. Pea ʻi he funga ho kolōlia ʻa e ʻOtua, ʻoku ou kole ai kiate koe. Tuku muʻa ke hifo mai ha ivi mei ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau tangata ʻi loto. Kole ia ʻa e tamaioʻeiki. Hifo mai ha ivi mei ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mau maʻu mālohi ai. Fakafetaʻi. Kaungā Kalisitiane, kau taki kotoa pē ngaahi siasi. Ko e meʻa ē ko ē ke tau kole ko ē ki he mohu meʻa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Fotu ai, ulo mei ai e langilangi mo e ngeia ʻa e ʻOtua, fakafonu kātoa ia ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi pea ko e meʻa ia naʻe kole ko ē he tamaioʻeiki ko eni. Hifo mai ha ivi mei ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau tangata ʻi loto, ke mau maʻu mālohi ai e siasi, kae fale ʻa Kalaisi ʻi homau loto. Ko e meʻa ʻi heʻemau tui. Fakafetaʻi, ko e kole ia. Ko e lotu, ʻiate au taimi lahi, ʻikai ke tali lotu e ʻOtua ʻi heʻetau lotu. Koeʻuhi, ʻoku ou tui ko e lotu ke totonu ʻetau lotu he meʻa ko ē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe finangalo ki ai e ʻOtua, ko ʻene finangalo faʻo kātoa pē ia heʻene folofola. Ko e meʻa mahuʻinga ai kau Kalisitiane, tau lotu pea tau kouti ki he ʻOtua ʻene folofola. He ʻoku totonu ʻetau kole ko ia he meʻa ko ē ʻoku ne finangalo ko ē ki ai. Pea ko e pau ia ke ne tali lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Maʻu mālohi. Maʻu mālohi. Hifo mai ha ivi mei ho Laumālie he mohu ʻo e ʻAfiona. Mohu meʻa, ʻikai toe ha meʻa ia hoʻo maʻu ʻi langi mo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Taimi lahi, ʻoku ou tui, ko ʻetau lotu, ʻi heʻetau lotu ko ē he funga finangalo e ʻOtua. Lotu heʻene folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai te tau kole fakanēnē mo fakasiʻisiʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻOku ʻikai te tau kole kitautolu ia ʻa e ngaahi ngāue, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke tau kole ngaahi ngāue, ka ʻoku tau kole ʻe tautolu e ivi mo e paoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ia ʻo empower kitautolu. Fakafetaʻi. Ko kitautolu ʻoku tau fai e ngāue ke empower koe ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e foʻi ngāue. Ko ʻene empower koe koeʻuhi ki hoʻo fai ʻe koe e ngāue. Pea ʻoku ke kole taʻefakangatangata ʻa e paoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 7 veesi 7, ʻo fai hifo ai. Haleluia. Mou kole pea te mou maʻu. Mou kumi pea te mou ʻilo. Mou tukituki pea ʻe toʻo ia kiate kimoutolu. He ko ia ʻoku kole, ʻoku ne maʻu. Ko ia ʻoku ne tukituki, ʻoku toʻo kiate ia. Pea ko ia ʻoku ne kumi, ʻoku ne maʻu ia. Ne ʻilo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko hai ha tokotaha ʻiate kimoutolu ʻe kole ki ai ʻe hano foha ha mā, pea ne foaki ʻe ia ki ai ha maka? Pea ko hai ia ha taha te ne kole ki ai ʻe hono foha ha ika, pea ne ʻoange ʻe ia ha ngata? Pea kapau ʻoku foaki meʻa lelei ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu, ko e faʻahinga kovi kimoutolu. Fakafetaʻi. Huanoa ʻene foaki kiate kinautolu ʻoku nau kole ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ivi ia ʻoku ne hanga fakamafai kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Kaungā Kalisitiane kotoa pē, ko ʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē ke fonu he Laumālie. Ka tau mavahe ai mei he meʻa ko eni ko e kovi. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko e ngaahi ʻaho ko eni kuo kovi e ngaahi ʻaho ia. Fakafetaʻi, ka talamai ke tau lamalama e faingamālie kotoa pē kaungā Kalisitiane. Ke tau moʻui lotu peluki hotau tui ki he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, tau fai e meʻa kotoa pē ke totonu he finangalo e ʻOtua. He kuo kovi ngaahi ʻaho. Ngāueʻaki he kakai tokolahi e faingamālie he ngaahi ʻaho ko eni ke fai ai e ngaahi ngāue kovi. Meʻa ko e lea ʻuli. Lea kovi kuo tohi he folofola, kaungā Kalisitiane. Kotoa pē koe ʻoku ke meʻa mai. Ko hoʻo lea, pau te ke fai ha foʻi lea papū noa. Te ke fakamatala ki ai he ʻaho fakamaau. Pea ko hoʻo moʻui ʻe tautau ia hoʻo hao mei he lea ko ē naʻa ke fai. Tautau hoʻo hao mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fai kiate koe he ʻaho fakamaau mei hoʻo lea. Hā e foʻi lea naʻa ke lea ʻaki, ʻe fakamaauʻi ʻaki koe he ʻaho fakamui. Ka ko e ngaahi ʻaho ko eni, ʻaho eni ʻe lea kovi taha ai e kakai kehekehe ʻo e māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku ne foaki meʻa lelei maʻatautolu. Ko e moʻoni, ʻoku toka teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei maʻa ʻene fānau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Neongo ʻetau fononga he vaʻa hala kuonga fakaʻosi eni, kuo kovi e ngaahi ʻaho ia. Tau fetaulaki mo e ngaahi tuʻutuʻuni kehekehe ʻi he puleʻanga, ʻi he tapa kotoa pē, kotoa pē. Ka ʻoku kei teuteu pē he ʻOtua, kaungā Kalisitiane, ʻa ʻene lelei taha maʻau mo au he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meʻa ʻoku ne fiemaʻu ke ta nofo ki ai ke ne fakafonu ivi kitaua, ke ta maʻu mālohi ai. Koeʻuhi pea fale ʻa Kalaisi ʻi hota loto. Ko e meʻa ʻi heʻeta tui, ko e kuku maʻu taʻengaue ke fai fakahā ʻeta fakatuʻamelie, ʻamanaki lelei mo ʻeta tui he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane. Koeʻuhi he ʻoku faingataʻa ʻaupito pea kovi e ngaahi ʻaho. Haleluia. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tau fetaulaki mo ia. Pea ko e moʻoni, kaungā Kalisitiane mo koe kotoa, Tonga kotoa pē ʻoku ke ʻaʻeva he kolope, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe he huafa ʻo Sīsū. ʻOku ou fakaʻamu naʻa tau maʻu nofoa ʻi ha faʻahinga meʻa ʻi he māmani ko eni. ʻO tau maʻu nofoa he fai e ngaahi meʻa ko ia, politiki, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū kiate koe. Heʻikai fai ha politiki ia ʻi hēvani. Ka ko e taimi ʻe ifi e talupite fakamui ʻa e ʻOtua, ʻalu hake ʻene kakai he kemope. Te ta kau he ʻalu pe ʻikai? Naʻa ʻoku ta maʻu nofoa he fekihiaki he meʻa kehekehe. Kāinga tui he efiafi ko eni, ka ta tō hala mei he taimi ʻa e ʻEiki, haʻu ke maʻu ʻene kakai, pick up ʻene kakai, ʻo ʻave he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fie talanoa ki he meʻa ko eni. ʻEku sio ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ne toka teuteu e meʻa kotoa pē maʻa hono kakai, pea taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakatokangaʻi. ʻIkai ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tuku tatali ia he ʻOtua ia maʻaku, pea mo ho fāmili, pea maʻa e fonua, maʻa Tonga. ʻIkai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakatokangaʻi. Ko e siana naʻe ʻi ai ʻene pisinisi ʻi ʻAmelika. Pea ko e pisinisi ko eni ʻa e tangata ko eni mei ha feituʻu Tekisisi, ko ʻene faama pulu. Pea fai atu taimi eni mahalo ʻa e tō ʻa e depression ʻi ʻAmelika he ngaahi taimi mai pē ko ē. Pea hangē ko ē kuo honge paʻanga ʻa e fonua, pea hangē ko ē kuo tōnounou e ngaahi meʻa. Pea ongoʻi he siana ʻoku ʻalu ʻene pisinisi ʻana ia ki he kovi. Ko e kiʻi sēniti ko ē ʻoku maʻu mei he puleʻanga ʻoku siʻisiʻi ia ki he tauhi ʻaki ʻene faama, pea hangē ko eni ko e meʻa, ko hono fāmili. Pea fai atu, fai atu ē, ʻa e nofo pē ʻa e tangata ko eni mo ʻene lotu pē. ʻIkai ke mole mei ai ʻa e meʻa ko ʻene lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke tokoniʻi ia ʻi heʻene kiʻi ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOhovale pē kuo tuʻu atu e fuʻu kakai, ko e kakai mei he kautaha lolo. Kautaha lolo. Ko ʻenau ō atu pē ʻo talaange ki he siana ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ke ʻilo, tuku muʻa ke mau hanga ʻo keli hoʻo meʻa ho ʻapi, he ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai e lolo ia ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOhovale tokotaha ko eni, Pea fai atu, fai e ngaahi aleapau. Pea ne tuku ange ke nau hanga keli. Pehē naʻe ʻalu hifo pē, pe naʻe aʻu ko ē ʻo fute fiha ko ē ki lalo ki he kelekele, kuo pā e lolo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea toki kamata ai ʻa hono ʻutu ko e meʻa ko ē, ko e lolo mata ko ē he feituʻu ko eni ko ē ʻo e siana. ʻOsi mai e ngaahi fuʻu paloke fiha. Fakafetaʻi, aʻu ʻo mano, mano. ʻO aʻu multimillionaire motuʻa ʻi he meʻa ko eni. ʻI he meʻa teuteu he ʻEiki naʻe tuku pē ʻi lalo ʻi hono kelekele. Fakafetaʻi. ʻI ai e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga tuku fufū maʻatautolu ʻi he feituʻu. Ka ko hono finangalo, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke tau nofo pē mo tau kei fetuʻutaki pē ki ai. Fetuʻutaki pē mo hotau ʻOtua. Lotu pē. Ke faingataʻaʻia ha faʻahinga meʻa he ngaahi ʻaho ko eni. Lotu pē ki he ʻOtua. He ʻe ʻikai siʻi ke mahuʻi ia maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane. ʻOku ne tuku tauhi ʻe ia ʻa e koloa maʻa e tokotaha ʻoku ʻapasia mo manavahē kiate ia. Afe mei he kovi kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ne tauhi angatonu ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻeku pole ia ki hotau fonua ki Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ki Tonga he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEtau nofo moʻoni ki he ʻEiki. Pea tauhi angatonu ki ai. Kau taki e fonua, ke fai totonu, fai moʻoni, fai ʻofa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Huluni e meʻa kotoa pē, ʻa e meʻa ko e fai totonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, he ʻoku tuku tauhi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa maʻa e fonua. Ko ʻeku tui fakapapau, ka tau foki moʻoni ki he ʻOtua naʻe tuku kitautolu ki ai ʻe Tupou ʻUluaki, mo ʻene lekasī ʻoku tau polepole ai he ngaahi ʻaho ko eni ʻi Tonga. ʻOku ou tui ʻe keli e lolo kuo pā ʻi Tonga, ʻoku nofo pē ʻi Tonga ia. Ka ʻoku kei ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻetau faihala mo ʻetau corrupt. Ko e meʻa ia ʻoku tāpuni ai e matapā ia ko ia. Ko e tāpuaki ia ki Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Koeʻuhi kuo fakaʻau ke tau ngahehe ʻetau moʻui, ke tau falala kitautolu ki he ngaahi fonua muli. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Falala Tonga ia ki he fonua muli, falala ki Siaina, mo fē fua. Naʻe ʻikai tali ia ʻe Tupou ʻUluaki ʻi he fono ko ē ʻi Pouono pea fokotuʻu atu he fuʻu kau houʻeiki ke tuku ki Pilitānia, tuku ki he ʻIkale, tuku ki he Moataʻane, ʻa e fonua mo e meʻa, kae fakaʻikai pē tamaioʻeiki. Koeʻuhi, ko e ivi e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻi hono laumālie, naʻe ueʻi ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Tali au pea foki e fonua, lotu kiate au ko ʻAtonai Sihova au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea tali ia he ʻuluaki fā. ʻIkai ke ne teitei tali ʻe ia ia ha fonua tuʻumālie ʻi muli ke fakaongoongo kia Tonga pe falala kia Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA koe kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Naʻe ʻikai tali ʻe Tupou ʻUluaki. Koeʻuhi, ko e tui pīkitai e tokotaha ko eni ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ne foaki ai e fonua. Pea moʻoni ʻaupito ʻaupito. Folofola. Tamai ʻe he folofola, tohi ʻa 2 Kolinitō, vahe 6, ʻoku ne pehē mai ai kia kitautolu. Ta tokanga ki hoʻomou nonofo mo e kau taʻelotu. He naʻe meʻa taha fēfē. Haleluia. He naʻe meʻa taha fēfē ʻa e faitotonu mo e malaki lao. Naʻe feohi fēfē poʻuli mo e maama. Naʻe loto taha fēfē ʻa Kalaisi mo Pileali. Naʻe ʻinasi fakataha fēfē lotu mo e taʻelotu. Pea faʻahi fēfē temipale ʻo e ʻOtua pea mo e ʻaitoli. ʻA ia ʻoku tau fakalalata ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e fehuʻi mai ia ʻa e folofola. Naʻe meʻa taha fēfē ʻa Kalaisi mo Pileali. Kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua. Kakai ʻoku ʻikai ke nau tui kia ʻAtonai Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua naʻe tuku ia ki ai ʻa Tonga ʻe he ʻuluaki fā. Haleluia. Tala mai pē he folofola ko eni. Haleluia. Mou mavahe meiate kinautolu. Mavahe pea ʻoua ʻe ala ki he meʻa taʻemāʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Ko e lea ia e folofola ko eni. Koeʻuhi ko kimoutolu ko e temipale ʻOtua kimoutolu. Pea ʻoku ne pehē he ʻOtua, te u fale ʻa kimoutolu, te u ʻeveʻeva ʻiate kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, te mou nofo mai ko hoku kakai. Pea te mou nofo mai ko ʻeku fānau, mo hoku fanga ʻofefine, mo hoku fanga foha, te mou nofo mai, ko homou ʻOtua au. Fakafetaʻi, tala mai ʻe Sihova ko e ʻOtua e folofola ko ia maʻa hono kakai. Ko koe mo au ko e kakai kuo ʻosi kōpano. Tonga mo e kau taki, mo e fale tuʻi kotoa, kotoa. Naʻe meʻa taha fēfē ʻa Kalaisi mo Pileali? Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku lotu e taha kotoa he ngaahi ʻaho ko eni. Fiemaʻu e ivi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki ʻa Tonga mo hono kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Tonga, ʻoku ou fakamanatu kiate kitautolu. ʻOku tokanga mai ʻOtua ki Tonga mo hono kakai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tau manumanu paʻanga, ʻoku tau fakakaungāmeʻa holo, koeʻuhi ko e sio koloa ʻuli mo e sio paʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka naʻe ʻikai tohiʻi ia he tukufonua ʻa Tupou ʻUluaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Tokanga mai ʻOtua, pea ko e lea ia ʻene folofola. Lotu ko ē ʻa Paula, ʻoku ou peluki hoku tui ki he ʻOtua ʻoku tauhingoa ki ai e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Kau ai Tonga mo hono kakai. Tauhingoa ki he ʻOtua naʻe tuku fonua ki ai ʻa Tupou ʻUluaki. ʻAve ki ai ko e haoʻanga ia, ko e maluʻanga ia. Ko e nofo ki he ʻOtua ko ia, kae hao malu ʻa Tonga mo hono kakai. Fakafetaʻi, pea tau falala ki ai he meʻa kotoa pē. Kotoa pē. Mahalo tokanga mai e fonua muli ko ē, ne ʻosi ʻilo pē ʻoku ʻi ai e lolo pē ia ʻi Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni he fonua. Lotu ki he fonua he ngaahi ʻaho ko eni. Telia naʻa tau hē, tau tō vale, tō hala ʻi he ngaahi meʻa ʻoku finangalo mai ʻOtua maʻa Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he houa ko eni. Ko ʻeku tui fakapapau, fiemaʻu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ke ne hanga ʻo ngāueʻaki kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau use ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ke ne use ʻe kitautolu. Koeʻuhi kae tonu ʻa e ngāue mo e tukufua ko ē ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui, ko e moʻoni moʻoni. ʻOku ou tui ko e ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku nau teuteu ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu, fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga, ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e kau taki lotu, ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi siasi. Pea ʻoku ou tui, ko e great need pe ko e fiemaʻu vivili taha ia ʻa e ngaahi ʻaho ko eni. ʻI he sōsaieti, ʻi he tautuʻu, ʻi he fonua, ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e siasi, fakafetaʻi, ko ʻetau fiemaʻu ʻa e paoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fiemaʻu e paoa mo e ivi ʻo Kalaisi Sīsū, e paoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo puleʻi tāfataha kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e great need ia ʻo e kuonga ko eni, maʻa e Tonga kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē. Fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ke ta tuʻu ai pea ta maʻu pea fakafonu ʻaki ia kitaua ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ta fakaʻatā ki ai ke ne hanga ʻo use kitaua. ke ne ngāueʻaki tauʻosi ai pē ʻene meʻa naʻa ne teu ʻe ia maʻa e taha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō lahi ki Tonga. Pea mo e fili naʻe ʻosi hono fai. Tau ako kotoa pē mei ai. Pe ko e toe hā ha faʻahinga meʻa naʻe hoko ai, ko e Laumālie pē ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai, tau tafoki ki he ʻEiki pea tau lalaka fakataha mo e ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. Pea hūfia pea lotua e fonua. Kapau naʻa ke ongoʻi ʻe koe ha kanititeiti ʻoku toʻo hala e meʻa pea ʻoku ke taʻefalala pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga hohaʻa ia hoʻo moʻui, fakanonga pea ke fakafiemālie. Fakafetaʻi. He ko e meʻa kotoa pē kuo toka tuʻutuʻuni he ʻAfiona maʻau pe ko ha toe taha. He ʻikai lava ha taha ia ʻo tāmateʻi pea tuku ʻo ʻosi, pea tanu ke puli. Never. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻEiki te ne hanga ia ʻo ueʻi ki ʻolunga. Ke ke ʻalu ʻo hekeheka he sea ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tali fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni. ʻOua te ke toe veiveiua, tuku ai pē ia. Ko e foʻi meʻa ia. Lotu pē koe, mo ke kole pē koe paoa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hifoaki mai ia ʻo nofoʻia ho loto. Pea nofoʻia ho fāmili, nofoʻia e siasi ko ē ʻoku ke kau ki ai, meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai tō ha manu taʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Naʻa mo e tō e kiʻi heʻe ki lalo ki hē, ʻoku ʻafioʻi pē ia ʻe Kalaisi Sīsū. Pea ʻi hoʻo tō mei he fili koeʻuhi ko ha mioʻi, ʻosi ʻafioʻi pē ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻikai tuku pehē ai pē ia. Fakafetaʻi he kuo ʻosi tohiʻi ko ia he heʻene tohi noa. Ka ko e leʻei holo pē ia ʻe he fili mo e tēvolo. But one day, they come back. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ke fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Pehē pē ʻOtua ia. Ne ʻafioʻi pē he meʻa kotoa pē. Tohi e folofola ʻa e ʻOtua. Tohi ʻi he tohi Lea Fakatātā, vahe 16, ʻoku ʻi ai e veesi 7 ʻapē, ʻoku ne pehē mai ai: Ka hōifua ʻa Sihova ki ha ʻalunga ʻo ha tangata. Fakafetaʻi. Naʻa mo hono ngaahi fili te ne ngaohi ke nau kaumeʻa mo ia. Te mou sio, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lotu, mahuʻinga e pelu ho tui pea ke lotu. Taimi ko ē ʻoku hōifua e ʻOtua ia ki ha taha, ʻikai toe lava ha taha ia ke ne hanga ʻo ke lele. Pea aʻu ki hono ngaahi fili ʻoku nau fakafili koe ki ai. Ngaohi ʻe he ʻOtua e kau fili ko ia ke nau kaumeʻa pē mo e taha ko ia. ʻOsi liliu loto e ʻOtua ia. Koeʻuhi, ko ʻene feiva ʻoku tuʻu ia he tokotaha ko koe. ʻOku toka ki ai hono hōifua, koeʻuhi ko ho ʻalunga ʻoku maʻa pea māʻoniʻoni pea faitotonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻOua toe fai ha loto lavea ʻi ha meʻa. Fakaleleiʻi e meʻa kotoa pē Tonga, lava ʻetau fili, tau sītuʻa, ka tau fakamamaʻu ki he ʻOtua, ka ne taki ʻetau fononga, ke tau aʻu ki hotau destiny ʻoku taumuʻa mai e ʻOtua ia ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea hoko hifo e folofola. Naʻa ku lau, lotu ko ē ʻa Paula, tangi ʻe Paula. Tuku mai ha ivi ki homau tangata ʻi loto, ke mau maʻu mālohi ai, kae fale ʻa Kalaisi ʻi homau loto, ko e meʻa ʻi heʻemau tui, pea ʻi heʻemau aka leva ʻi he ʻofa. Pea mau pulusi ki he foʻi tuʻunga ko ia. Fakapipiki kimautolu ki he foʻi tuʻunga ko ia. Haleluia, fakafetaʻi ko e ʻofa. Mou sio, ko e taimi ē ko ē ʻoku tau maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne nofoʻia ʻetau moʻui, hū mai ai ʻa Kalaisi ki hotau loto, ʻo ne nofoʻia ʻe ia hotau loto he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ko ʻetau tui. Fakafetaʻi. Tupulekina ʻetau tui, koeʻuhi he ʻoku ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Kalaisi ʻi hotau loto. Pea tala mai leva, tupu e tui ʻa e ʻofa ʻia tautolu. Aka leva e ʻofa ia kia tautolu he taimi ko ia. Hā e meʻa ʻoku aka ʻiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni kaungā Kalisitiane? Mo e Tonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei he ope. Ko e hā e meʻa ʻoku aka ʻi hoʻo moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga? Ko e hā e meʻa ʻoku aka? Tala mai he folofola ʻoku tonu ke aka e ʻofa. Ko e aka e ʻofa ʻoku tala mai he folofola. He tala ʻe hai ʻoku fai e ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ko e lea ia. Pea tala mai ko e lao kātoa. Lea ia ʻa Paula ʻia Kalētia. Fakafetaʻi he ʻEiki. Veesi ʻi he vahe 6 ʻoku ne pehē mai. Pea ko e lao kātoa ʻoku ʻosiki pē ʻe ha foʻi lea ʻa eni, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Fakafetaʻi he ʻEiki. ʻOmi he folofola kia kitautolu ke tau aka he ʻofa. Aka, ka ʻi ai ha fuʻu ʻakau ʻoku aka loloto. ʻOku angi e matangi mo e afā mo e meʻa kehekehe ʻo e natula ko eni, ka ʻoku tuʻu maʻu koeʻuhi ko hono aka ʻoku aka loloto. Fakafetaʻi he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea pehē tofu pē moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e taimi ʻoku aka loloto ʻetau moʻui ʻi he ʻofa, pulusi ki he foʻi tuʻunga ko ia ke tuʻu maʻu ai, te ke hangē tofu pē ko e kau māʻoniʻoni kotoa pē. Ko e lea ia ʻa e folofola. Kau māʻoniʻoni kimuʻa ʻi he kau palōfita kae ʻumaʻā ʻa e kau pēteliake mo e kakai kotoa pē kuonga e folofola. Kau māʻoniʻoni ko ia ʻo aʻu ki he kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Ko e kakai kuo ʻosi tali moʻoni ʻa Kalaisi ki loto ki heʻenau moʻui. Pea ʻoku nau fononga he tui mo fakaʻehiʻehi ke fai e kovi kehekehe ʻenau moʻui. Koeʻuhi he kuo ʻosi nofo e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo ne fai ʻe ia e puleʻi fakaʻaufuli ʻenau moʻui. Pea ʻoku ʻikai ʻoku nau maʻemaʻekina kinautolu ke nau fai ha kovi, mo e lea kovi, mo e taukapekape, mo e ngaahi meʻa ko ia. Fale ʻa Kalaisi heʻenau moʻui, pea ʻoku nau aka he ʻofa. ʻIkai ke nau lava ke nau tohi pe te nau lea kovi ki hanau tokoua he ʻEiki, tokoua kakai Tonga, ʻoku tau lau kitautolu kakai Tonga, ko e fanga tokoua, ko e fanga brothers, ko e fanga sisters. Haleluia, ʻoku ʻikai te te lava ke te kapeʻi pē ha taha hoto kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Aka ʻi he ʻofa. Pea ko e ʻofa ia ʻa Kalaisi. Pea tā neʻineʻi ke lea Kalaisi. Haleluia, ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tala kiate kimoutolu kau ʻaposetolo, ke mou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ia ʻe ʻilo ai ʻe māmani ko ʻeku kakai kimoutolu, ko ʻeku kau ako kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e ʻofa ko ia naʻa ne hifo ai, tuku hono tuʻunga langilangi ange fau ʻa Sīsū Kalaisi ko e Pilinisi hoko loto hēvani, kae hifo mai ia ki māmani ʻi ho tatau mo hoku tatau ko e kakano angahalaʻia. Koeʻuhi ke ne fua e tahi ia. ʻIlonga taha ʻoku tautau he kolosi ʻoku lau ia ko e malaʻia. Pea naʻe haʻu ia tautau he kolosi ʻo ne fua ia e malaʻia ʻia koe mo au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ka ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni fakaʻotua ʻo fakakofuʻaki ia kitaua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Pea moʻoni e lau ʻa 2 Kolinitō vahe 5, 21. Naʻe lau e tokotaha naʻe ʻikai te ne ʻiloʻi ha angahala, pe ongona ha angahala heʻene moʻui, ko e koto angahala. Koeʻuhi ke ta hoko ai kitaua ko e koto māʻoniʻoni fakaʻotua ʻiate ia. Fakafetaʻi. Ko e ngaahi ʻaho eni kaungā Kalisitiane, tau feʻofaʻaki ʻi he ʻofa fakaʻotua. Fakafetaʻi. Pea ʻoku fehuʻi e ʻaposetolo ʻi he folofola, ʻo ne pehē mai, ko e ʻofa ʻa Kalaisi Fakafetaʻi. Naʻa ne ʻofa ʻo tatau ai pē. Haleluia. He taimi ʻo e faingataʻa, ha fakatanga, ha ʻahiʻahi, ha telefua, ka tuʻutāmaki, ʻa heletā, ha meʻa pē he ngaahi meʻa faingataʻa ko eni. Haleluia, fakafetaʻi. Ke hulu ʻānoa pē ʻofa ʻa Kalaisi. Seuke, pehē mai ʻaposetolo, seuke ʻoku te tui, naʻa mo e mate mo e moʻui, mo e kau ʻāngelo, mo e kau pule, mo ha meʻa he lolotonga ni, pe ko ha meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, he ʻikai ke ne momoʻi malava Kalisitiane ke ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOfa ia ko ia hulu noa, feʻunga hano mahuʻinga ʻona mo māmani kātoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEtau pulusi ki he tuʻunga ko ia, ʻetau ʻofa. Faifai pea tau hangē ko e kau māʻoniʻoni kotoa pē, ke tau hanga ʻiloʻi ʻa hono māukupu, mo hono lōloa, mo hono loloto, māʻolunga e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻoku mamaʻo atu ia ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo. ʻAlu atu ʻetau ʻilo mo hotau poto, mo e hā fua e meʻa ʻoku tau lava, ʻo ngata ia. Kae kei ope atu pē ʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻe fou mai ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOsi e ngataʻanga ʻetau ʻilo. Pea aʻu tau mate kitautolu ki tānekinanga. Ko e ngataʻanga ia ʻetau ʻilo. ʻIkai ke kei ʻi ai ha mānava hotau ihu mo e ʻatamai ke tau fingi pea tau fakakaukau ʻaki. ʻOsi kotoa. Kei fononga atu pē ʻofa ʻa Kalaisi. Kei taumamaʻo ʻoku kei ʻalu pē ia. He ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Haleluia. ʻOku fononga pē ia mei taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga ia e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Meʻa ia ʻoku fakatokangaʻi ko ē he kau māʻoniʻoni kotoa pē. Haleluia, ʻo e Tohi Tapu. Fakafetaʻi. ʻEnau māʻoniʻoni ʻi he tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hā e meʻa ʻoku ta pōlepole ai he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane, mo e fonua ko Tonga, ko e hā e meʻa ʻoku ta tuʻu ai he ngaahi ʻaho ko eni pea ta pōlepole ai? Tala mai he ʻaposetolo, ʻilonga ha taha ʻoku feinga ke ne tuʻu ʻaki ha ngaahi meʻa ʻo e moʻui kakano, naʻa mo au naʻa ku pehē, fakafetaʻi, hoku ʻaho valu leva naʻe kamu au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Ko ʻIsileli au. Tupu ʻi he ʻIsileli, ko e haʻa Penisimani au. Ko e Hepelū au, naʻa ku tupu mei he kau Hepelū. Ka lau ki he lao, ko e Fālesi au. Ka lau e māʻoniʻoni fakalao, ko au ia. Pea naʻa ku fakatangaʻi e siasi ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe lau, naʻe fakakoloa ʻaki au ʻi muʻa, kuo loa ʻeku lau ia. Koto taʻeʻaonga. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e fungani hake ʻeku ʻiloʻi ʻa Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki. ʻA e tokotaha ko ia naʻe lava ai ke u tukuange kotoa pē. Haleluia. Tukuange kotoa e meʻa ko ē naʻa ku pōlepole ai. Tukuange meʻa kotoa pē ʻoku ou pōlepole ai. He tala ko ē hoku fonua ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻOku ou nofo pē he foʻi lea, kae ʻalu kehe pē ʻeku ngāue ʻaku ia. Haleluia, fakafetaʻi. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou pōlepole ai hoku tukufakaholo, ʻoku ou tuku kātoa ai ki muʻa, ʻoku ou lau ʻe au ko e meʻa noa pē. He fungani ʻaki hoku fakakoloa ʻaki au ko Kalaisi. Kuo ʻā hoku mata ʻoku ou ʻilo Kalaisi Sīsū mo ʻene pekia koeʻuhi ko au. Fakakoloa ʻaki au ia ʻiloʻi ko ē ʻo Kalaisi. Ka u lau ʻe au ko e kinohaʻa pē ʻa e meʻa ko ē naʻa ku nofo au pōlepole ai he ʻaho kotoa pē. Hā e meʻa ʻoku ta nofo pōlepole ai he neti he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e lau ko e Tonga kitaua ka ʻaluʻalu kehe ʻeta moʻui, fiemaʻu ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū kau Tonga ki hotau loto. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni e kuonga, ko e tokotaha taha ia ke ta pōlepole ai. ʻIkai ke ta pōlepole taha he meʻa ʻauha mo e meʻa ko ē ʻo e tukufakaholo. Haleluia, fakafetaʻi. Ko ʻeta pōlepole koeʻuhi ko Kalaisi Sīsū. Kinohaʻa e meʻa kotoa ko Kalaisi Sīsū mo ʻene haʻu, fakafetaʻi, liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko kitaua. Pea ne fakakofu ʻaki kitaua e māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni ia ʻi he tui ʻoku ta moʻui ai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ta punou ʻo lotu mohu. Haleluia. Pea tuku he ngaahi ʻaho ko eni ke aka e ʻofa ʻa e ʻOtua, pulusi ai ʻeta moʻui. Fakapipiki heʻeta moʻui ʻoua naʻa ta toe māvae mo ia. Koeʻuhi kae lava ke tau fakatokangaʻi pea hounga kia tautolu e ʻofa ʻa Kalaisi. Pea ʻalu atu ʻo ngata ʻetau ʻilo, kae kei fano atu e ʻofa ia ʻa Kalaisi. Haleluia. Koeʻuhi ka tau aʻusia ʻa e fullness ʻo e ʻOtua. Ko e hā e kātokātoa kotoa ʻo e ʻOtua? Ko e ʻOtua kātokātoa. Ko hono fullness, ko e kakato ʻo e ʻOtua, mo e kātokātoa ʻo e ʻOtua, ko e ʻofa pē taha. Fakafetaʻi. Ko e ʻofa. Ko e uho ia ʻo e ʻOtua. Tefitoʻi natula mo e moʻui ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa. He ko e ʻOtua, God is love. Nofo ai ʻeta moʻui. Kuo ta aʻu ʻo maʻu ʻa e kātokātoa ʻo e ʻOtua. Ko e ʻofa pē taha. Pea ʻe nonga, pea fiemālie, pea melino ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Koeʻuhi, he ko e Tonga, ko e Kalisitiane, ko e kakai Tonga kotoa pē, pulusi ʻenau moʻui he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea moʻoni e lea ʻa Paula ʻia Loma vahe 5. Haleluia. He kuo taumalingi e ʻofa ʻa e ʻOtua hotau loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ivi ʻo e ʻOtua. Haleluia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taha ʻi he toluʻi ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene hanga fakataumalingi e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hota loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kātokātoa ia hota ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai. Pea ko hono finangalo ia Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ke fakahohaʻa e lea e moʻui he ʻaho ko eni. Neongo e faingataʻa e ngaahi ʻaho, ka ka fonu ʻofa hota loto, ʻofa ʻa Kalaisi Sīsū. Haleluia, noa e meʻa kotoa ia. ʻIkai ke ʻi ai ha kolona vailasi ia hū ki hota sino. Koeʻuhi, he ʻoku nofo ʻeta moʻui ʻo ʻaʻeva he lotolotonga e ʻOtua pea mo ʻene ʻofa. Pea ʻoku ne ʻosi silaʻi fakaʻaho kitaua. Haleluia, ko ʻene pele ʻofeina kitaua ʻi hono ʻao ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻikai toe ʻomi ha meʻa ʻe taha ʻe fili mo e tēvolo ke fakapiala holo ʻeta moʻui. Koeʻuhi he ko Kalaisi ʻoku ʻi loto mo e fuʻu ivi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ne empower kitaua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi he ʻEiki. ʻOku ou tui, tokoni mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakaaʻu e folofola ki he loto kotoa pē. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa, feituʻu kotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu e nonga mo e fiemālie ʻi he ʻEiki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻIo ʻEiki, ko ʻemau lotu ia kiate koe. Tāpuaki he ʻAfiona ho kakai, siʻomau kakai Tonga he feituʻu kotoa pē. Alasi ʻenau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ka ha meʻa ʻoku mau hohaʻa tuʻu ki ai he ngaahi ʻaho ko eni, mau foki kiate koe, ki he ivi e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakalotolahiʻi kimautolu, pani makehe kimautolu, empower kimautolu, ke mau fai e meʻa kotoa pē ʻoku totonu ho finangalo. Te ne tataki kimautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ki he moʻoni kotoa pē, pea te mau tuʻu ai. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tokoni mai ho Laumālie ki he kiʻi ministry ko eni. ʻA e taki kae ʻumaʻā hono hoa ki he fānau. Meʻangāueʻaki kimautolu. Ngaohi kimautolu ko e instrument ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakaʻatā ʻe ʻAfiona, Lord, ʻa e lockdown ni ka mau hū atu ke carry e huafa mo e kosipeli ʻa e ʻAfiona ki ha potu pē te ke takimuʻa kimautolu ʻave ki ai. ʻIo, ʻEiki, ko ʻeku lotu ia kiate koe. Tamai, tāpuaki ʻa siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, feituʻu kotoa pē, Lord, ʻi Tonga, ʻi heni, feituʻu kotoa pē. Fakaaʻu lotu maʻanautolu, ngaohi kinautolu ke nau hoko, Lord, ko e kakai ʻa e ʻAfiona, kuo plusi hoʻo ʻofa ʻiate kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.